Es kuv koj hnub nyoog pes tsawg lawm? 15 xyoo. Pes tsawg no? 15 xyoo. Hab? 15 xyoo. 15 xyoo. Qhov niag xyoo no twb tsis tshaj na yom, twb hais lus tsis meej na. Ua cas hais lus tsis meej? Koj qha puas laib daws yog li cas? Peb inter dlaus. Koj puas paub ntawd yog? Xoo. Yog nej cov ntsuag ne, nej cov ntsuag me miv hu cas? Ntsuag xoo. Hu cas no? Ntsuag xoo. Ntsuag xoo. Nws hu xoo na. Lawv cov me nyuam kawm ntawv hu ntsoog hu na yom. Lub no ne, lub no? Zaub pob. Lub no zaub pob, meej, meej. Tus no? Lej xaa. Lej xaa. Koj xwm has rau kom meej meej. Lej xaa. Has lab npaum no xwb. Lej xaa, lej xaa. No puas paub? Tswv tsawb. Tswv tsawb, meej hab os, no meej hab. Pob tsaab. Pob tsaab no, has pob tsaab meej hab os. Xwm loo has, xyoo xyaa xyoob. Xoo xaa xyoob. Xoo xaa xyoob.